tere kõigile! Sellisel huvitaval ajal, nagu meil praegu käsil on. Mina olen Mihkel. Mina olen Heli. Et andke meile siis märku, palun, kas te kuulete meid, võite näiteks plussi märkida sõnumitesse siis chatis. Oho, väga hea, tänan nime. Ja kas meil on ka kedagi, kes on täitsa esimest korda kuulamas webinari, et nemad võivad siis märkida näiteks nüüd plussi. Et kes on esimest korda märkiga pluss või number üks näiteks, on ka väga hea, siis me saame aru. Ja lihtsalt sellest me oskame lähtuda oma esitluses, et mis osasid nagu tulevad, et kuna praegu tundub, et kõik on kuulnud varem, siis on väga selles suhtes on, räägime läbi uudised, puudutame, mis tehtud on ja anname teile sellise põguse ülevaate tehnoloogiast. Ja siis aga teeme selle tehnoloogia poole võib-olla siis lühidamalt, et ei hakka väga põhjalikult siin neid detaile välja tooma. Täpselt, kui on uusi inimesi, kindlasti märkige, et siis me saame, et märkige siis üks meile ja siis me saame nagu infot, et kui palju me tehnoloogilise poole pealt siis jagame. Mm-hmm. Ühesõnaga, vaatame, kas tuleb ühed sinna alla. Nii, aga meie lähme siis selles kaadri taha, et jätame presentatsiooni siia suuremalt teile näha. Ja nii. Kas Aivar ja Tult, Mati, kas teie olete esimest korda, on ju, või märkige number üks, siis ma tean, et on esimene, oleks nüüd kohe ütlema, et märgime ühe number ühe, aga nii, alustame siis. Selge, suur tänu, Aivar. Nii, tere tulemas siis uude ajastusse, on väga õiges loosung Skype puhul, sest tegemist on siis täiesti uue lähenemisega transpordile tänu selle innovaatilisusele ja ilmselt kõige olulisem pikemas perspektiivis on see, et see on täielikult automatiseeritud, vajab vähe maad, ehituseks siis saab paigaldada erinevate maastikutele, ta säilitab ju ökosüsteemi siis on turvaline, super kiire, eks siis on väga head kiirusnäitajad, minimaalsed käidukulud, samuti ta sobitub väga lihtsasti teiste olemasolevate transportistruktuuridega, see tähendab, et kokkuvõttes on lühika tasuvusaeg ning ka pikk kasutusaeg, et öeldakse, et lausa kuni 100 aastat, 50-100 aastat siis peab siis see trass vastu. Ja sõltuvalt siis sellistest masinatest, mida seal peal just kasutatakse. Mm-hmm. Aga kuidas kõik algas? Ja algas ühest mehest nimega Anatoli Kunitski. Tema on siis Valgevene kosmose teadlane. Ja tema juba aastaid tagasi hakkas viljelema siis ideed viia transport teisele tasandile. Ta nägi ette seda, et ühel heal hetkel meil siin maakeral hakkavad tulema siis ummikud ja tekib siis transporti probleem. Ja kuhu meil siis minna on? On ju maa alla on juba mindud. Ja. Maa peal on ka juba kõik infrastruktuurid hästi välja arendatud, vähemalt arenenud riikides, ütleme nii Euroopa ja Ameerika. Ja, et ainukene on siis teine tasand. Ja Anatoli Junitski on siis selline tuntud insener, kes on saanud väga palju auhindasid. Tal on üle 150 siis leiutise ja ta on 200 teadustöö autor siis või olnud koos kaastööline nendes teadustöödes. Et no, lisaks kõigele, mis Eli just ütles, mida on tohutud palju on ju, sest et ta on ju üle 40 aasta või isegi 50 aastat juba tegelenud aktiivselt inseneri teaduses ja valdkonnas, siis tal on erinevaid patente, diplomid, auhindu. Et nende kõige kohta saab siis lugeda tema kodulehelt ja on ka tegelikult uus koduleht, millest me varsti räägime, nii-öelda tema enda isegi kuus. Et seal on need olemas ühesõnaga. 1973 siis andis ta esimest korda, nii-öelda oli näha see esimest korda välja anded Skywayst, et ühed esimesed on ka, mis te näete selle antud pildi keskel, et siin keskel on näha sellest, ütleme, esmavisiooni vasakul oli siis reaalselt esimene mudel siis nii-öelda, mis tehti siis Vene Žilli baasil,
ja see oli siis täis erinevate nii-öelda andmete loendureid. Tegelikult otsast otsan oli seal juhtmeid nii-öelda täis, et kõike seda mõõta, ja see oli siis juba aastal 2000. aastate alguses. jah , et täis labori tehnikat, Jah. et kõike seda mõõdistada. 2005 siis saabus, 2015 saabus kätte see päev siis või hetk, kus me saime alustada Ökotehnopargis ehitust. Ehk siis tegelikult me võtame niimoodi, siis 5 aastaga, vähem kui 5 aastaga oleme me jõudnud juba päris kaugele. Nagu näiteks meil on esimesed mudelid sertifitseeritud. Tegelikult on juba üle poolte mudelite sertifitseeritud, et 2017 olid esimesed mudelid lihtsalt sertifitseeritud. See näitab seda, et 2015 on 2 aastat ainult, tegelikult veidi alla 2 aasta läks selleks, et siis sertifikaadid omandada siis 2 mudelile, mis on tegelikult meeletult kiiresti. See näitab, kui palju eeltööd oli lihtsalt varasemalt juba tehtud. Jah, sest et autotööstuses võtab ühe mudeli välja töötamine teadaolevalt umbes 5 aastat. Nii et Skyway puhul on siis paljud jah avaldanud tunnustust just selle eest, et nii kiiresti tehakse nii palju tööd. Ja üks tunnustuse märk on kuldne kaarik. Eestlastest on näiteks saanud Hugo Osula, kes on Sebe bussi, ütleme selle grupi siis omanik, suuromanik, et tema on saanud kuldse kaariku. See on nagu Oscar või Grammy, ütleme näitlejatele ja siis muusikutele. Et on selline hästi suur tunnustus. Ja Skyway koos Junitskiga on selle samuti siis saanud. 2018 oli siis selle Kaunitari ülikiire junibussi. Ja see on õige informatsioon küll, et see sõidab kuni 500 km/h. Oleme näinud ise teda juba relssidel. Eelmisel aastal Ökofestivalil siis nägin, kuidas ta liikus küll vaikselt, seal aeglaselt, aga sellegipoolest oleme teda näinud kõrgemal tasapinnal. Selline on ta siis seest. Ja head uudised on see, et ehitus hakkab toimuma siis Araabia Ühendemiraatides, siis selle vastava trassi, ülikiire junibussi siis jaoks trassi ehitus Abu Dhabis siis. Aga hetkel, enne kui me jõuame ülikiire juurde, siis jõuame me valmis Araabias samuti junibussid, unicarid, seal on troopiline unicar, see on nagu selline VIP-variandis, seal on 4 istet 6 asemel siis. Nii-öelda, et muidu nagu ütleme siis, et 2 bussipinki ühel pool ja teisel pool, siis see nüüd on eraldi istmed, ka mugavus ja need siis sertifitseeritakse seal, et kui Ökotehnopark Minskis, Marina Korkas, Valgevenes on siis nagu aken just kui ütleme euroopalikudesse kliimadesse, siis troopikas on kindlasti see aken ja see pidepunkt siis Araabia Ühendemiraatides sertifitseerimine. Siin on mõned pildid meist. ja see on Ja see Skyway'st. meie esimene käik siis sinna, kui lasti üldse üks suurem delegatsioon vaatama, mismoodi siis seda rada tehakse. Ja seal paremal pool üleval on näha, kuidas ehitatakse siis puitmaja. Ja mis on hästi huvitav, on see, et Skyway sai siis esimesena üleüldse loa ehitada puidust maja Araabia Ühendemiraatidesse. See on ikka väga kõva sõna. See on väga kõva sõna. Varem ei ole mitte keegi seda teinud. Meie Skyway on esimene. Loomulikult head uudised siin ei lõppe. Eelmisel aastal siis avaldati ka siis nii-öelda Skyway 15-kilomeetrise trassi ehitusplaan ja tulevikuvisioon Araabia Ühendemiraatides, mille siis allkirjastas Araabia Ühendemiraatide asepresident ja peaminister, kes on siis Dubai valitseja. Ja tema nii-öelda, no ühesõnaga ma kohe näitan, siin tuleb pilt, vot siin ta on koos oma poja printsiga. Et nemad on siis Araabia poole pealt andnud oma nõusoleku, enam kõrgemalt tasemelt nõusolekut ei ole võimalik küsida. Et loomulikult tehakse seal ka Transpordiametiga, see on RTA, nii-öelda siis nagu meil Transpordiministeerium, et nendega tehakse samuti pidevat koostööd. 2019 eelmine aasta siis toimus ka troopilise mudeli esmaesitlus, ehk siis saadi rada valmis. 2019 aasta ju alustati seda rada põhimõtteliselt 2018 lõpp, pigem 2019 algus.
ja veidi enam kui pool aastaga tegelikult saadi siis esimene rada juba püsti ja mudelid sõitma. Ja siin on siis näha ka Sheikid, kes on kohale tulnud ja siis Sarja nii-öelda emiir samuti. Ja siin on siis pilt, köhis pilt ilus. Ja siin näete siis troopilist unicari sõitmas. Ja me jadu unistage edasi. Ja 2019 aasta oli veel siis põnev aasta selle poolest, et Skyway võeti ÜRO partneriteks hulka ja käis Steven Seagal ise isiklikult väisamas ökotehnoparki Minski lähedal ning ainult kiidusõnad olid tal siis edasi öelda pärast oma delegatsiooni käimist, et ta ise ka arvas, et ta kindlasti tahaks saada sellisest tehnoloogiast osa. Ja et üks unistus, ütleme tema ammun unistus puhtast transportist on jõudmas siis realisatsiooni faasi. Ja Steven Seagal on muideks siis ka ÜRO rahusaadik. Et see oli ka üks nagu siuke, on ka üks siuke hea märk. Ka, et sellel aastal siis saime me registreerimistunnistuse Moskva siis kaubandustööstuskojalt, ehk siis see annab ligipääsu väga paljudele kõrgkvaliteedilistele just eelkõige kontaktidele, ehk siis nii äripartneritele kui ka kõik võimalikele siis organisatsioonidele, kes sinna kuuluvad. Ja sinna kõige kuuluvad siis peamiselt parimad usaldusväärsed ja siuksed tugevad ettevõtted. Ja on au, et Skyway on samuti üks nendest. Mis on veel siis heade uudiste juures on see, et 2020 aastal kuulutati siis välja tagasiost kampaania, siis tegelikult kõik aktsionärid, kes ütleme, see oli küll vanemate ealistele esialgu, aga enne seda on ka üks pool aastat tagasi samuti toimus üks tagasiostu kampaania, ehk siis tegelikult ettevõtte pakub järgjärgult võimalus inimestele realiseerida enda investeeringuid. Et investeeringutega lihtsalt ütleme, et meie oleme kindlasti seda meelt, et neid tasub, aktsiaid tasub hoida, need on kulla hinnaga, see ongi teie tagatise vara. Ja ühel ilusel päeval, kui nii-öelda tekib siis kasum, ärikasum ettevõttele, siis on võimalus ka jagada läbi dividendide kogu seda tulu, mis siis tuleb kõikidelt projektidelt üle kogu maailma. Et see on ka oluline mõista, et täna, kes täna veel investeerivad ja kes on juba investeerinud, et teie olete investeerinud ja saate osa sellest tema ettevõttest, ehk siis sellest konkreetsest tehnoloogiast. Ükskõik, kui see tehnoloogia paigaldatakse, sealt on teatud osad kindlaks määratud ja kokkulepitud nii-öelda protsendid, mis siis jõuavad dividendide näol inimesteni, investoriteni. Ja, kui teil ei ole veel praegu endale soetatud oma nii-öelda kabinetti, siis kindlasti tehke seda. Sealt saate lugeda nii uudiseid kui kõike seda, mis praegu toimumas on. Näete, milliseid pakette pakutakse. Need on seal hästi palju erinevaid. Ja kindlasti küsige oma infopartneri käest juhiseid, et kuidas te seda teha saate. Tere Juhan, Juhan tuli siin vahepeal meie sekka, ütleb, et ta ei kuule, et kas teised kuulevad? Mingaks üks küsin. Kas Juhan kuuleb nüüd äkki? Oli endal seadistustes midagi. Palun andke märku, et jah, näiteks kirjutage, kui te kuulete. Aha, väga hea. Suure tänu, Kristo. Nii, lähme edasi. Samal aastal jaanuari lõpus siis uus kontorihoone valmis Valgevene, siis see on suur, see on ilus ja sinna seal mahuvad siis ära need kõik üle tuhande töötaja, kes Skyway juba on tänaseks. Et see on jällegi märk sellest, et kõik areneb. Siis veebruari lõpus toimus intervjuu Anatoli Uniski Dubais, kus on samuti muideks uus nii-öelda kontor, see asub siis 34. korrusel, et kogu korrus on Skyway nii-öelda oma, kuna noh, ikkagi tegeleme seal suures osas, siis on see oluline. Ja mis oli, mida nagu Junitski mainis selles intervjuus ise, et ma soovitan seda kindlasti kuulata teil, seda saab kabinetis kuulata, et 34. korrus, et kui ta kunagi rakette poisina valmistas,
alustas nende valmistamist , et siis ta samuti tegi seda toas number 34 , et siuksed märgid ja siis ta tõi veel teise märgi samuti , et tema nimi nii-öelda Anatoli Junitski Eduardo , Eduardovitš . Eduardovitš , et see tähendab nii-öelda ees nagu initsiaalidena AUE ehk siis Araabia Ühendemiraadid , inglise keeles siis Arabic United Emirates . Ja kui minna veel siis selle nii-öelda nende märkide juurde , siis Junitski nimi ise on ju , kui teha ta nii-öelda peaaegu pooleks , siis on ta United Sky . Ehk siis , mis on ka omamoodi põnev avastus . Ehk kõik energeetikud ja vaimsed inimesed on kaks kätt püsti praegu . aga jah , nii ta on , et ilmaasjata ei ole ju need siuksed , aga värskendatud koduleht ja veebileht , millest ma juba rääkisin , Junitski.engineer , et minge vaadake üle , see on väga vinge , seal on tehtud siuksed tänapäeva kaasaegsem ja soovitan kindlasti teil seda külastada ja samuti ka jagada inimestele , kes soovivad rohkem informatsiooni sellest mehest teada saada või Skyway tehnoloogiast . järgmiseks Skyway siis on uus dokumentaal , Junitskis tehti siis dokumentaal ja lisati siis ta siuke tema nagu temast endast , kuidas temast on saanud selline mees , kes ta täna on , ütleme siuke elulugu . seal räägiti , kuidas Pruski oblastis siis kunagi Tšernobõli käigus hävines tema kodu , siis ta pidi sealt ära põgenema , siis ta elas Venemaal , kuidas ta koolis juba meisterdas ilutulestikku noorena , 16-aastaselt näiteks ta lasi kosmoseraketi , meisterdas valmis , ütleme siuke mudeli kujul , miniatuurne mudel , siis lasi koos hiirega selle õhku nii-öelda ja hiir tuli alla tagasi nagu elusena , ta oli siuke langevarjusüsteem , tal langevarju tuli lahti ja siis nii rakett tuli tervena , nii nagu pidi tagasi koos terve hiirega . siis edukas katsetus . jah , juba 16-aastaselt . aga mis veel , siis ta töötas tööstusinstituudis Spacebay kallal , et tema suur kirg on olnud alati viia siis kosmoses raskemetallitööstus ja rasketööstus üldse . aga kuna ütleme , seal tekkisid komplikatsioonid tal , sest et mida rohkem ta projekt arenes , seda rohkem talle taheti kaikaid millegipärast kodaratesse nii-öelda visata , ehk siis ta mõtles , et peab tegema midagi , mis on nagu loogilisem või ütleme lihtsam ja siis ta jõudiski Skyway peale , et teeme siis maapinna kõigepealt töö ära ja siis lähme kosmosesse . et aga seal on hästi-hästi palju põnevat veel , et kindlasti soovitan vaadata , et see on suurepärane , eriti kui olete juba investorid . see annab teile jällegi kindlasti head ülevaadet , kellega on tegemist . no nii , võib öelda , et ehitustööd Sharjas jätkuvad , see on ka nüüd värske , et viimasel ajal ütleme , kui te nüüd uudistes käite uudistevoos Skyway Capitali lehel , lähete uudiste alla , seal te näete , on hästi palju erinevaid intervjuusid seal projektijuhtidega ja finantsalal , et just nimelt siis Sharjast , ehk siis tuuakse nagu välja , tehakse läbipaistvaks , et mis tegelikult toimub seal , kuidas seal arenevad asjad . aga meie kokkuvõte on nüüd väga hästi ja nüüd ma siis näitan ühe video ülevaate teile sellest , see on lühikene , alla minuti . et sinna siis peaks tulema nüüd peatselt ka järgmiste radade ehitus nii-öelda
varsti näeme siis seal rohkem mudeleid. Nii. Jaa, ja Dalai Lama siis, et selle pildi me ka kindlasti alati tahame juhtida tähelepanu, et üks väga suur vaimne guru on siis andnud oma õnnistuse Skyway projektile ja öelnud, et seda projekti on maailmal väga vaja ja et Junitski vaatamata kõikidele asjadele võiks ikkagi hoida seda vaimu tugevana ja jätkata oma töö tegemist. Täpselt. Sidusta ju isegi punase paelakese ümber Juniski käed, et see kaitseb sind. See on lihtne olema ise, aga seal lõpuks ikkagi õnnestub. Lõpuks õnnestub. Nii, nüüd vahepeal, et me oleme uudised, värskemad uudised oleme me läbi rääkinud, võtnud, teile edastanud ja anname siis teada, et järgmine veebinar, kus tulevad värsked uudised, toimub 22. aprill kell 7. Me jätkame küll praegu tehnoloogia osaga, kes ei ole veel kuulnud tehnoloogiast, siis soovitame jääda siia, et üks 10-15 minutit võtame kiirelt läbi siis tehnoloogilised põhilised aspektid või siis tuletame meelde, kes soovib lihtsalt uuesti korrata ja täiendada ennast. Aga jah, et märkige endale üles, et järgmine veebinar kell 22. aprill kell 7 ja võite kutsuda ju sinna ka inimesi, potentsiaalsed investoreid, huvilisi, ametnike, kes kõik võiksid olla abiks, et viia ellu siis see ilus unistus ka meil siin kodumaal. Sest täna on meil tõesti nii palju ära tehtud ja ma ütleks, et tohutu töö käib praegu Araabia Ühendemiraatides, kus siis konteinerveotrassi valmistatakse ette. Et ja tulemus on ka siis kiirrongitrass ja võib-olla veel palju põnevat. Nii et valmis on tehtud tohutu töö ja meil on ainult nüüd oodata, kui hakatakse siis üle maailma ehitama, on ju? No ei mitte ainult oodata, et selles ootamine käib selle kõige juurde, aga eelkõige siis veel ka tegutseme. Just. Et tegutseme selle nimel, et me saaksime jagada võimalikult paljudele inimestele informatsiooni, kes siis oleksid nõus toetama, investeerima täpselt. Tegelikult on ju suur töö on tehtud, nagu eel ütles, ja aina paremaks läheb. Nii et kes täna mõistab seda ja selle infoni jõuab, et see kindlasti on tulevikus rõõmus ja õnnelik, et ta seda need otsud on vastu võtnud. Jaa, sellega oli isegi üks lugu kunagi, et olid siis... Vennad läksid Inglismaa siis Skyway kontorisse ja ütlesid, et väga huvitav projekt, tahtsid teada infot, uurisid. Ja siis rääkisid ühe loo, kuidas nende vaar isa, kolmekordne vana isa siis nii-öelda, kunagi omal ajal, kui hakati Inglismaa siis British Railway, ehk siis Inglismaa nii-öelda raute võrgustiku ehitama, kui üldse ronge veel ei olnud, siis see ettevõte, kes seda ehitas, selles ettevõttes töötaski nende siis see vaar vanaisa nii-öelda. Ja kuna ettevõte ei maksa raskustes, siis ta otsus, et hakkab maksab aktsiates inimestele, töölistele. Tema oli siis see nii-öelda, kes ostis, võttis vastu need aktsiad ning lisaks ostis ka ära veel teistelt töölistelt need aktsiad. Ja täna on tulemus see, et kolm põlvkonda ei ole mitte ükski inimene nende suguvõsas tööl käinud selleks, et siis nii-öelda raha teenida. Nagu me täna tunneme üks traditsioonis tööl käimist, vaid nad on elanud dividendide najal siis kõik need kolm põlvkonda. See näitab, kui jätkusuutlik on siis üks õige projekti nii-öelda välja valimine ja sinna investeerimine, mis see kõik võib siis tagasi nagu tuua. Mitte ainult siis teile ja teie lastele, vaid ka nende lastele ja lastelastele. Jaa, sest see on transport, mis kestab ju vähemalt 100 aastat, on ju? Jaa. 50-100 aastat on ütleme trassi elu, aga see tähendab seda, et vähemalt 100 aastat. Nii. Aga jõuame siis nüüd tehnoloogilise presentatsiooni juurde, et peamine küsimus siis ongi tegelikult täna, miks Skyway? Kellele te räägite, siis ta küsib alati, et miks? Siis on väga lihtsalt punktid. Et Skyway on siis väga innovaatiline, et kuna ta siis on teise tasandi transport ja välja näeb ta ka väga ilus ja tal on kõik need tunnused, mida üks äge transport üldse omada võiks. Ta on kiire, ta on ökoloogiline, ta on kergesti paigaldatav ja kõik need punktid me võtame siit nüüd järgepidi läbi, ehk siis järgmine punkt ongi ökoloogilisus. Ja miks ökoloogilisus on tähtis, võt just selle pildi pealt, kui te nüüd vaatate, siis te ilmselt sõnadetagi mõistate.
miks on ökoloogilisus tähtis? Ma isegi hiljuti sõitsin Tallinnast Tartusse rongiga, otsustasin, et ma olen rongiga ja ma vaatasin, kuidas rong kui ta käivitati, siis tuli ikkagi musta tossu. Ma kuidagi oma peas olin mõelnud, et need rongid on vist ka meil juba elektri peal. Aga tuleb välja, et ikkagi ei ole, et nad on hübriidid nii-öelda, et elektri on ka mingil määral, aga kasutatakse endiselt fossiilkütuseid tegelikult. Jah, et diisel on ilmselt see ikkagi, mida ka kasutatakse. Nii et ökoloogilisus on Skyversis üks oluline punkt, kuna ta töötab siis elektriakude pealt ja kasutab siis tuulegeneraatoreid ja päikesepaneele selle aku laadimiseks. Mis on veel väga oluline on see, et Skyway puhul ei pea siis ehitama teesid, vaid ta sõidab teisel tasandil rööbaste peal, nii-öelda tross rööbaste peal. Ja jäävad ära sellised probleemid, nagu on siin pildilt näha, et üleujutused meid ei mõjuta, lumi meid ei mõjuta ja ka liivatormid meid ei mõjuta. Et ei teki seda takistust meil teele ette, et ilusasti saab siis Skyway, kas Unicar või Unibus liikuda. Plus loodus jääb lõkkama, see tähendab seda, et muru saab kasvada, pöösad saavad kasvada, ehk siis maa elab. Jah, sest maantealune maa on ju surnud maa, eks ole? Võib öelda küll, ja Unitski ütleb samuti. Ja arvestada, et mitu Inglismaa Suurbritannia siis suurust maa-ala kokkuvõttes on kaetud siis asfalteedega, siis tegelikult see on ökoloogiale ju suur eelis, kui me saame nüüd ilma siis maad nii-öelda kinni matmata siis paigaldada transporditehnoloogid, millel on meil nii palju erinevaid häid omadusi. Üheks ökoloogiliseks punktiks on siis kindlasti üle nii-öelda mitte rahvastatus, mida tahaks öelda, vaid ütleme siuke tehnoloogia areng, autode areng ja vanad autode paraku jäävad seisma ja neid ümber töödelda ja uuteks nii-öelda mudeliteks teha kõiki paraku ei saa. Ehk siis tegelikult see on jällegi mingis mõttes maaressursside lihtsalt raiskamine. Noh, midagi see on nagu üks pool seisvat autod ja ikka populatsiooni osa. Lisaks on siis ummikud, mida see kaas endaga toob. Et igal inimesel praktiliselt peres on tänapäeval juba auto, kuna teil oli ainult üks auto pere peale, siis täna on ütleme 2-3, isegi 4. Ja see tähendab seda, et teed on ju endiselt sama laiad. Ütleme, kui me võtame linnad või üksed linnaäärsed alad, et teed on sama laiad, siis kuhugi laieneda ei ole. Suuremates linnades on metroo, nagu Eli enne ütles, see tähendab, et maalune transport on olemas. Ja ainukene, kuhu on edasi arenud, ongi ülesse, ehk siis teisele tasandile. Ja täna pakutavad lahenduseks peale Skyway, siis pakutavad lahendused on väga kulukad, ja seda me peatselt näeme, ja seal on mitmeid eelised, ütleme nii on Skyway, siis miks ta on siis tulemas maailma pilti meile üha enam. Jah, ja siit pildi pealt me näeme, et Skyway on väga vaja, kuna on siis need linnad üle paisutatud palju autosid linnades ja ka sadametes on siis üle liia kogu seda kraami, mis seal seisab. Nii et igati pidi on Skyway väga-väga vajalik täna. Ja aga jõuame kolmanda punkti juurde, et kindlasti on turvalisus üks võtme sõna ja öeldakse, et ütleme, Unitski insenerid ütleb ka, et kui te pöörate ümber selle mudeli teist pidi, siis ta jääb samamoodi sinna rippuma, et ta ei kao kuhugil ära, sest ta on hästi tugevalt jäigalt seal selle trossi ja rajakiles kinni. Noh, samuti on ka argument, et kui näiteks terroristid lasevad kaks posti vahepealt õhku või midagi sellist, et siis samamoodi ta on nii tugev, et ta võib olla mitme kilomeetri vahel on tugipostid ja ta ikkagi ei jõua maani välja, kui näiteks vahepealt 3-4 posti ära kaotada. Et ta jääb nagu rippuma oluliselt madalamale, aga ikkagi jääb alles. Või kui midagi masinaga juhtub, mis saab. Et on olemas teine masin, seda demonstreeriti ka, ütleme täpselt sama mudel, aga lihtsalt kui te hoolega vaatate, siis te näete, et kõikidel mudeletel on ees sellised tennid. Ja võt, need tennid sobituvad siis sama mudeliga, näiteks kui üks jääb seismas, teine tuleb tagant või eest ja siis vastupidi siis kas tõmbab või lükkab siis või jaama. Ja niimoodi nagu see logistika toimib. Ja turvalisuse poole pealt on veel ka see väga-väga oluline, et kõik need unibussid ja unikaarid liiguvad ainult ühes suunas. Et ei ole siis vastu tulevat unikaari või radade vahetust sellisel kujul, nagu rongidel on. Ja nad on kõrgemal, ehk siis kokkupõrke oht esimesel tasapinnal olevate autodega inimestega on 0% lähedane, kui keegi just ei hüppa sealt, ütleme, mingi ekstreem olukord nii-öelda. Ja
ja seda saab paigaldada siis piisavalt kõrgele tegelikult, et kuni 100 meetrit isegi. kuni 100 meetrit isegi kõrgusesse, jah. Jää trossi peal. Ja jää on, kuna ta on, selle kohta on väga hea 100 küsimust, 100 vastust, on hea, et sa sellele viitasid, on selline raamat olemas, mida ma soovitan kindlasti hankida, et te võite meile kirjutada pärast. Ma panen siia oma e-maili, kes soovib seda raamatut, võib mulle kirjutada e-maili, et seal on olemas täpne kirjeldus, mis saab jääkorral. Aga põhiline on see, et jää lihtsalt lõhub ta niimoodi, et ta... Ja kuna liikuvad, tal on need rattad, sellised rattad, mis lükkavad selle jää lihtsalt ära. Just, et seda, ära, on, ja. Seda on Valgevenes hästi palju testitud, et seal on ka -30 talliti. Aga ma soovitan jah, seda 100 küsimust, ma pean sellega 100 küsimust ja 100 vastust. Nii. Et see raamatus jah, 100 küsimust, 100 vastust, mida Mikkel siin just mainis, on üli palju küsimustele väga selliseid vastuseid, mida tavaliselt küsitakse. Vinnitski on siis need vastused kõik kenasti meile teada andnud. Ja seal on ka, kuidas õhk liigub näiteks üleval, et kas õhutakistus ja õhupool ei ole siis nagu ohtlik sellele junibussile või junikaarile. Et ka see ei ole ohtlik, kuna see läheb siis sealt rööbaste vahelt niimoodi läbi, et see... Ekraani efekt ei teki, sest kui me autoga asfalt teel sõidame, et siis tekib ekraani efekt sellepärast, et tuul läheb, auto ninad läheb vastu asfaltit ja siis ta võib lükata nagu autot ühel pool teisel pool, aga kuna siin pole põhja kui sellist, siis ta läheb kenasti läbi. Ja see on ka tuule takistuse jaoks väga oluline, et see vähendab, suurendab siis võimalust suurematele kiirustele. Nii. Siin on siis näha neid, kuidas nad võiksid näha välja ja vasakul pool on siis, millest Eli ka enne rääkis, et rannikualadele pole vajadust enam ehitada sadamaid või kaisid, vaid saab teha platood, spetsiaalsed platood kuni 5 kilomeetrit mere peale ja siis sealt vedada transportide Skyway ka maa peale rannikule nii-öelda kaupa. Ja, et rannajoon jääb siis ilus alles, jääb lõhkumata ja... Loodus jääb alles. No nii, mis te arvate? Kas see pilt kirjeldab turvalisust ja ohutust? Et ma usun, et me kõik teame sellele vastust, et ei pea kirjutama eraldi, aga see on paraku igapäeva reaalsus. Pakistanis, Indias, Aasia maades ütleme ja Kesk-Aasias seal, et inimesed reisivadki niimoodi, neid on lihtsalt niivõrd palju. Siis on siin üks väga hea video Aafrikast. Ma vaatan, kas me saame seda vaadata. Millised siis näevad välja Aafrika teed? Nii, vaatame. See the highway. You see here how we're driving in the grounds and this is the high speed road how you're driving to there. 400 kilometers. My spine was staying in my throat. See on siis meie partneri, kes Nigeeria, ütleme Afrikas ja on selle ühendus Afrika linnades töötab Skywayga, siis tema ütleski, et see on kiir tee, 400 kilometrit sellist teed, et ilmselgelt on vaja väga Skywayt sinna. Ja et see kiirus on seal 20 kilometrit tunnis ja mis on põhiprobleem ongi, et seal on tohutud vihmad. Ja sellepärast ei saa ehitada korralike maanteid, et vihm viib lihtsalt need korralikud maanteid minema. Et Skyway oleks üks suurepärane lahendus Afrikas. Aga neljandaks siis on see, ütleme, miks Skyway küsimusele vastus, et meil on olemas siis reaalsed mudelid, meil on olemas tooted, meid on erinevaid võimalusi. Nagu te siit pildi pealt näete, et alates konteiner transportist kuni ülikiire ütleme, nii kaupaveost alates kuni inimeste veoni ja nii linna sees kui linna väliselt kui ka sellised spetsiaalsed, ütleme, mäenõlvad või sellised väiksemad rajad. Nende jaoks on eraldi veel kergtransport, mis on keskel sellel pildil. Siin on näha ka mõned pildid. Vasakul pool üleval ongi see kokkupõrkeohu, ütleme, et kui jääb seisma mudel, et mis siis teha, siis nad seal demonstreerisid, kuidas siis see kenasti toimib. See nii-öelda
et üks mudel siis transpordib teist mudelit. Container transport. Mõõtmed. Eli mäletab mõõtmeid. Ja 35 tonni oli siis see raskus, mida ta peab vähemalt kanda jõudma. Ja praegu siis käib ehitus Araabia Ühendemiraatides selle trassi välja ehitamiseks ja katsetusteks. Nii et see on nagu super, super asi, mida ootab transportimaailm. Et siis samamoodi ei peaks tegema neid ladusid kuskile, ütleme, võibolla siis väga rahvastatud kohta, vaid saab viia kaugemale ja Skyway abil siis transportida üli kiiresti. See konteinerveo kiirus on siis 80 km tunnis, et saab väga-väga kiiresti transportida iseenesest ühest kohast teise kogu kaupa. Viiendaks siis nõudlus Skyverele on igal pool. See on Junitski tarkus, võtta välja gloobus, asetada silmad kinni, asetada näpp kusagile ja võt, täpselt sinna ongi vaja Skyway'd. Eks me oleme alguse saanud nii-öelda Valgevenest, liikunud edasi Araabiasse ja tegelikult on eellepingud, eelprojektid, erinevad on siis üle kogu maailma ja aktiivselt toimetatakse ka praegu. Et seal hulgas ka Eesti mõtteid on lähiriikide, on Euroopa. Põnev. Kuuendaks on see, et meil on tugev meeskond üle 1000 töötaja, seal on erinevad spetsialistid, kõik võimalik, keda on vaja, et opereerida nii suurelt ja edukalt. Ja see juba see näitab, on nagu tugi meile. Ja absoluutselt tänu investoritelest, tänu investoritel on saanud see kõike tuule tiibadesse, kes on toetanud terve selle ajal projekti, nii et suur tänu teile kõigile, kes ka osalete siin. Ja kindlasti kutsume veel inimesi ja aitame ka neil teha siis nii-öelda õigeid otsuseid, et siis toetada sellist suurepärast projekti ning oodata meeldivad siis tagasisidet selliste finantsiliste siis ütleme vahendite näol ja siis läbi dividendida. Ja me jõudsimegi peenelt sisse veetud. Teema ehk siis finantsiliselt kasulik ja loomulikult mitte ainult investori, vaid kindlasti ka tellijale, sest teil kõige on vaja ju ideed teostamiseks nii valitsuse tasandil koostööd kui ka ütleme huvigruppide koostööd, kes siis soovivad seda tehnoloogiat, olgu need siis kas sadamad näiteks või erinevad ütleme kohad või piirkonnad, kus veetakse palju transporti, eriti siis kargotransporti. Ja loomulikult siis inimeste vedu siis nii linnades igal pool üle kogu maailma kui ka siis linnade vaheliselt. Ja siin te näetegi, et Skyway hinnad algavad siin 3 miljonist dollarist kilomeetr kuni 8. Kui me võrdleme näiteks monoreiliga, mis on 36, et oma uurimustöös ma sain ka teada, et Dubaisse, mis ehitati üks veidi üle 10 aasta tagasi monoreil, selle 1 kilomeetri maksumus tuli kujunes välja siis lõplikult 70 miljonit dollarit kilomeetri kohta, et see on jah. Et need on ja magnet, räägitakse, et meil on magnetid olemas veel, et need on tegelikult veel kallimad tehnoloogiad. Ehk siis ütleme majanduslikust aspektist on Skyway kõige mõistlikum. Ja loomulikult siis investorile aktiivsele partnerile, et on siis võimalus, et investeerida ning saades siis osa läbi siis osakute. Ja mida rohkem me investeerime, seda rohkem loomulikult me saame osakuid. Ehk siis seda näitab siis see diskont seal. Et mida kõrgem on diskont, siis see näitab seda, et 1 dollarist me saame kui mitu siis osakut. Mida suurem investeering, seda kõrgem diskont. Aga nominaalväärtus on aktsiatel avalikule turul minnes 1 dollar. Ehk siis kui me täna näiteks saame 50 000 dollarist, saame 2,5 miljonit osakut, siis selle nominaalväärtus ongi 2,5 miljonit dollarit. Et igal juhul, kui teil veel ei ole tehtud oma kabinetti, siis tehke kindlasti oma kabinetti ja minge vaadake, mis võimalused on. Sest investeerimine sellesse projekti on tulevikus, ma arvan, ülikasumlik, sest et praeguste, nagu ütleme, näitajate järgi on huvi maailmas tohutult suur selle projekti vastu. Ja kui saavad kõik need sertifitseerimised tehtud ka Aasia maade jaoks, ehk siis Dubais või ütleme Sharjah, ja et emiraatides saavad siis tehtud need sertifitseerimised, siis
hakatakse neid trasse paigaldama üle maailma ja huvi on tõesti üli väga suur. Mm-hmm. Et nii palju delegatsioone on käinud siis vaatamas nii Minski lähedal siis Marina Gorka ökotehnopargis kui ka juba Araabia Ühendemiraatides. No, seal on ikka käinud peaaegu kõik suuremad maailma riikide delegatsiooni kindlasti ja väga palju ka väiksemate riikide. Eks siis, no, mis me mõtleme väiksemad, see on just oluliselt suuremad, aga Eesti tegi Mongoolia näiteks ja kes seal on kõik olnud erinevad, et kindlasti me soovitame informatsiooni saamiseks külastada regulaarselt Skyway Capitali siis lehte, logida sisse oma kasutajasse, isegi sisse ei pea logima, saad uudiseid lugeda ka kohe lehe pealt valides sündmuste alt uudised. Ning niimoodi saate olla kursis ja kui jääb mõni uudis nägemata, siis te saate tagasi vaatada kõiki uudiseid näha, ehk siis minna mitmeid aastaid tagasi samuti näha, mis seal siis toimus täpselt. Ja et kronoloogiline järjestus siis kõige kohta, mis üleüldse Skyways tehtud on, on uudiste all järjest üleval ja meie rõõmuks on see ka eesti keeles. Aga keeli on seal oluliselt rohkem. Ja, ehk siis kui teil on sõpru tuttavaid välismaal, siis suure tõenäosusega leiate ka seal ka nende kodukeele, siis jagage julgelt informatsiooni. Et peatselt me teeme ka eraldi webinari selle kohta, et siis mis efekt ja tulus on ka teile, kui te jagate informatsiooni. Lisaks sellele, et teine saab õnnelikuks ja saab anda hea panuse, siis ka teile tegelikult ju nii-öelda on ette nähtud siis komissioni tasud. Et see on igapidi soodne kõikidele osapooltele. Ja meie igal juhul täname teid osalemast, et sellise positiivse noodiga me lõpetame. Ja tuletame veel kord meelde, et järgmine webinar toimub 22. aprill kell 7. Ja oli tore teiega täna vestelda siin. Soovime teile edu. Ja pidagi vastu sellel karmil ajal selles suhtes, et praegu on, ütleme, keerulised ajad, aga ma arvan, et me tuleme kõik sellest ilusasti välja ja varsti me saame juba jälle uuesti rõõmsalt ringi liikuda ilma viiruse hirmuta nii öelda. Kindlasti, Junitski ka viimane webinar, mis tehti nüüd kabinetist leita vällegi, siis seal tõdes, et SARS-as töö ei ole peatunud viiruse tõttu, et kõik toimib plaanipäraselt ja kõik on hästi ja et ol samuti soovis siis tervist ja tugevust teile ja häid mõtlemisi ja no, kindlasti toetust, et teil kõige. Ikkagi, et projekti on vaja finantsiliselt ju nii-öelda toetada ja seda teevad investorid ja investorid siis premeeritakse, nii et olge terved, olge tublid, teeme targad otsused täna siin ja praegu ja siis ühel hetkel koos siis tõstame šampanja pokaalid. Ja naudime neid vilju, mis me oleme õigete otsuste tagajärjena saanud. Ja.